22 Şubat 1788'de o dönem Prusya'ya bağlı Danzig'te bir çocuk doğdu. Arthur Schopenhauer. Tüccar bir baba, yazar bir anne. Refah içinde başlayan bu hayat kısa sürede derin sorgulamalarla dolu bir felsefi yolculuğa dönüşecekti. Babası onun tüccar olmasını istiyordu. Arthur ise kitaplara, düşünceye, sanata çekiliyordu. Genç yaşta Avrupa şehirlerini gezerken, ticaret stajları yaparken bile aklı hep hayat gerçekten nedir sorusuna takılı kalmıştı. 1805'te babasının gizemli ölümü Arthur'un hayatında büyük bir kırılma yarattı. Miras payına düştüğünde artık özgürdü. Ticaret defterlerini kapatıp felsefeye kesin bir dönüş yaptı. Göttingen'de tıpla başlayıp hızla felsefeye geçen Schopenhauer, Jena Üniversitesi'nde doktorasını tamamladı. Yeterli neden ilkesinin dörtlü kökü adlı çalışmasıyla düşünce dünyasına ilk ciddi imzasını attı. Weimar'da annesinin edebiyat çevresi sayesinde Goethe ile tanıştı. Onlar renk teorisi üzerine tartışırken Arthur hem doğa bilimlerini hem de sanatın dilini felsefesine taşıyordu. Fakat Newton eleştirileri yüzünden bu dostluk giderek gerildi. Bir diğer dönüm noktası eski Hindistan metinlerini keşfetmesiydi. Brahmanizm ve Budizm ile tanıştığında acı, istenç ve dünya yanılsaması fikirlerinin kendi düşünceleriyle tuhaf bir uyum içinde olduğunu gördü. 1819'da başyapıtı Die Welt als Wille und Vorstellung yayımlandı. İstenç ve tasarım olarak dünya. Schopenhauer'a göre dünyayı iki yönüyle anlamalıydık. Dışarıdan göründüğü haliyle tasarım, içeriden kaynayan kör güç olarak istenç. Berlin Üniversitesi'nde ders vermeye başladığında karşısında dev bir isim vardı, Hegel. Schopenhauer, Hegel'i boş lafların filozofu olarak görüyordu. Ders saatlerini bile onunla çakıştıracak kadar meydan okudu ama sınıfları boş kaldı. Bu yenilgi onu daha da içe kapanık ve yalnız bir düşünür haline getirdi. Kolera salgınıyla Berlin'den kaçıp Frankfurt'a yerleşti ve hayatının geri kalanını burada geçirdi. Küçük dairesinde köpeğiyle uzun yürüyüşlere çıkıyor, sabahları flüt çalıyor, öğleden sonraları ise sayfalar dolusu felsefe yazıyordu. Schopenhauer'a göre hayat temelde acı ve tatminsizlikten oluşan bir döngüydü. İsteklerimiz bitmez. Doyduğumuzda sıkılır, mahrum kaldığımızda acı çekeriz. Bu kısır döngüden çıkmanın yolu, istenci, yani bitmeyen arzuları mümkün olduğunca susturmak, sade ve merhamet dolu bir hayat sürmekti. Ona göre ahlakın temeli merhametti. Hayvanlara acımayan insana da acımaz diyerek insan-hayvan ayrımını sorguladı. İnsanın gerçekten iyi olması, çıkar beklemeden başkasının acısını kendi acısı gibi hissedebilmesine bağlıydı. Schopenhauer 21 Eylül 1860'da Frankfurt'taki dairesinde sessizce öldüğünde henüz geniş kitlelerce tanınmıyordu. Ama yıllar içinde Nietzsche'den Tolstoy'a, Wagner'den Freud'a kadar pek çok isim onun etkisini kabul etti. Bugün Schopenhauer, dünyayı karanlık yanıyla yüzleştiren, buna rağmen merhameti ve içsel özgürlüğü savunan büyük bir filozof olarak hatırlanıyor.